birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Bolıp shın doslıqtıń tárepinde, bul kúnde doslar el xızmetinde. Birimiz emlewshi, biri ustaz, qaldı balalıǵım mektebimde. Ustazlarımızdıń bergen bilimlerin qollanamız ómirde, doslar, keliń. Tálim bergen ustazlardı umıtpayman, saǵınıshım kóp meniń. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, oylanaman, oylanaman. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tergibek jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Klassımda ósken doslarım, saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Assalawma áleykum, Allanıń názeri túsken bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalasında jaylasqan nómeri 16 sanlı orta mektebimizdiń 1988-jılǵı tuwılǵan qız-jigitlerimizdiń birin-ketin awıldan, birin-ketin qaladan 20 jıl ótip aradan saǵındırǵan 20 jıllıq yubiley keshesine xosh kelipsizler. Shapalaqlar. Bul zaman bir baǵı bostan zaman, bul zamanda óskenime ırazıman. Búgingi usınday ájayıp shadiyana keshemizde, qáne, doslar, oynap kóreyik bir zaman. Sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız benen, sizlerdiń qol shapalaqlarıńız benen búgingi keshemizdiń qaharmanı Shımbay qalası, Mayjap mákan puqaralar jıyınına qaraslı nómeri 16 sanlı orta mektebimizdiń 1988-jılǵı tuwılǵan qız-jigitlerimizdi qol shapalaq xoshametler menen, sazlı sáwbetler menen ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat! Áste júr, áste. Áste, boldı, boldı. Hop, sol tempte. Qattı baratsań, áste júr. Áste. Áste júr. Hop, kete ber, kete ber. Xoshamet shapalaqlar menen kútip alamız. Ayqay-shuw. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Ayqay-shuw qayda? Hey! Aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Jılısayıq, jılısayıq. 88-de jılısın, jılısın. Jılısamız, jılısamız. Jılısamız. 88-den 20 jıllıqlar qutlı bolsın! Aspannan qatarlasıp qas ótedi, mına turǵan 88-lerge ne jetedi? Júrdik ǵo waqtında jıbırlasıp, otırdıq ǵo partada sıbırlasıp deydi. Búgingi merekelerimiz qutlı bolsın. Jáne bir mártebe assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli aqsaqallı atalarım, aq jawlıqlı anaxanlarım hám de búgingi keshemizdiń qaharmanları. Baslanıp atırǵan búgingi kópten kútilgen 20 jıllıq yubiley kesheńiz bárshemizge qutlı, múbárek bolsın deymiz, ázizler. Endi, húrmetli ustazlar, 20 jıllıǵımızdı baslamastan aldın hámmemiz ornımızdan turayıq. Aramızdan erte ketken marhum ustazlar bar, jasqa jetpey ketken marhum klasslaslar bar. Marhum ustazlarımızdı, marhum klasslaslarımızdı hámmemiz ornımızdan turıp, azǵana bir tınıshlıq saqlap, marhumlardı bir eske alayıq, aǵayinler. Xalqımda meniń naqıl bar. Xalqımda meniń naqıl bar, óli sıylaǵan bay bolar. Aǵıp turǵan dáryanıń toqtap qalǵanı sol jaman, tiri júrgen insannıń erte ketkeni sol jaman. Marhum ustazlarımız, jatqan jerleri jaylı bolsın. Qarjawbay aǵamız, Ǵaniy aǵamız, Aqmırza aǵamız, Tursınbay aǵamız, Baxtıgúl apamız, Shadıxan, Miyrigúl atlı marhum ustazlarımızdıń jatqan jerleri jaylı bolsın, jayları jánnetten bolsın. Yalǵanshı da yalǵanshı. Yalǵanshı da yalǵanshı. Aldaydı eken-aw adamdı alǵansha. Búgin kórgen erteń joq, kózdi ashıp jumǵansha. Marhum klasslas qádirdan doslarıńız Jubatxan, Raxman, Rısgúl, Saltan atlı marhum qádirdan klasslas doslarıńızdıń jatqan jerleri jaylı bolsın, jayları jánnetiy bolsın. Raxmet, ustazlar, otırıwǵa ruxsat etemiz. Mine, marhum ustazlarımızdı, qádirdan klasslas doslarımızdı eske alıp atırmız. Jayları jánnetten bolsın deymiz. 95-te mektepke bardıq. 95-te mektepke bardıq, ustaz muǵallimlerden bilimler aldıq. Búgin kórip quwandıq, saǵındırǵan 20 jıllıq. 20 jıllıqlar qutlı bolsın! Búgingi 20 jıllıǵımızdı ashıp beriw ushın sóz Shımbay rayonı Mayshap mákan puqaralar jıyınına qaraslı nomer 16 sanlı orta mektebimizdiń direktorı Baxtıbay aǵamızdı qol shapalaqlar menen mikrofon janına mirát etemiz. Marhamat! Assalawma áleykum, Baxtıbay aǵa. Bayramlarıńız benen. Marhamat. Búgingi keshemizdiń qahramanlarına, qalaberdi, veteran ustaz aǵalarımızǵa bir jaqsı bayramana tileklerimiz bildiremiz. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli muǵallimler hám bayram keshesi búgingi oqıwshılar hám mine, búgin úlken bayram. Bılayınsha sóz benen aytıw ańsat, awız benen aytıw ańsat, 20 jıl dep bir balanıń tuwǵanı 20 jıl. Mine, birinshiden, ózimniń atınan, kollektivtiń atınan sizlerge densawlıq tileymen. Uzaq ómir tileymen. Sanıńız tabıslı, tabıslı. Sol shańaraǵıńızǵa amanlıq. Sol Qudaydıń, mına, Qudayǵa shúkir, eslep aldıq. Sol aq júregińiz hámmeńizdi usınday jıllar qálesek, 40 jıl, 50 jıl, 60 jıllıqta da usınday tórt kóz kórip, diydar kórisip ketse hámmeńizge tileymen. Mine, ustazlar kelip otır, mine, ustazlardıń jolların bersin. Mine, bir áylemekten mına klass basshılar kelip otır. Sebebi ustazlardıń atınan endigi tilekler qabıl bolsın. Mına ustazlardıń jolın bersin, aldımızda aman bolsın. Sol ustazlarǵa da úylerinde, shańaraqlarında jaqsı toylar bolsın. Aldımızda sol aman bolıp, solardıń jolların berip, sol shańaraqta toylarǵa jaqsı etsin. Sol mine, jáne bir márte bayramlar qutlı bola bersin. Sol házir bir bularǵa jaqınlasam, balalıǵıńdı esleyseń ǵoy, endi orıssha mektepte oqıǵannan keyin ayta bersem, kóp waqıt, mısalı, bir-birimizge házir 20 jıldan beri, 10 jıldan beri kórispegenler bar shıǵar. Bul diydar kórisiw. Usınday gezde kórispesem, hámmeńizdiń bılayınsha sharwashılıq, birew Nókiste, birew Qazaqstanda, hár jerde óziniń jumıslarıńız bar. Sonıń ushın hámmeńizge densawlıq tileymen. Amanshılıq, jaqsı niyette, jaqsı toylarda kórisemen. Jáne bir márte bayramlar. Raxmet. Húrmetli 88-ler, házir mına sizlerdi sırtıńızdan qarasaq, 20 jıllıqqa emes, mına Baxtıbay aǵanıń jıynalısına kelip turǵandaysız, áǵayinler da. Sonıń ushın hámmemiz oń qoldı kótereyik, oń qoldı kótereyik, hámme oń qoldı kótereyik, joqarıǵa kótereyik. Kimde-kim oń qolın joqarıǵa kótermese, sol adamnıń qultıǵı jırtıq boladı, aytayın. Endi ekinshi qoldan joqarıǵa kóteremiz. Búgingi 20 jıllıq zor bolsın dep, qattı shapalaq urayıq. Há. Ay, Qayshıbayda! Ey, молодцы! Baxtıbayǵa shapalaq urǵan insannıń shańaraǵında toy bolayın. Shapalaq urmay otırǵan insannıń shańaraǵında awızashar bolayın deseń. Raxmet. Endi ortamızǵa jáne de tálim-tárbiya bergen, ilim-bilim sırların úyretken bárshe mine ustazlarımız kelip otır. Sultanǵaliy aǵamız mine, Sultanǵaliy aǵamız házir sál ǵana nawqaslanıp qalǵan eken, jańa balalarımız xabar aldı, kóz tiymesin. Abatbay aǵamızdı, Iygilik aǵamızdı, Dúysen aǵa, Kárimbay aǵa, Káramat aǵa, Nigar apa, Aytgúl apalarımızdı ortamızǵa mirát eteyik. Qol shapalaqlar bolsın. Qádirdanlı ustazlar, kelemiz mine. Abatbay aǵa, Iygilik aǵa, Dúysen aǵa, Kárimbay aǵa, Káramat aǵa, Nigar apa, Aytgúl apa, kelińizler. Áwletlar, assalawma áleykum, húrmetli fizruk muǵallimi eken, Iygilik aǵamızdıń shapalaǵı tiygenler bar ma? Bar eken, kóz tiymesin. Iya. Kóz tiymesin. Marhamat, búgingi bayramdı qutlıqlap qoyamız, ustazlar. Assalawma áleykum. Búgingi 20 jıllıq mereke berip atqan oqıwshılar, 20 jılıńız oń bola bersin. Mine, 20 jılda ushırasıp atırsız, raxmet sizlerge. Ushırasıwıńızdıń altı bolsın, 20 jıl, 30 jıl, 40 jıl, 50 jıl, 60 jılda da ushırasa beriń. Bul ańsat emes, sizler 20 jılda ushırasıp atırsız, bizler 50 jılda bıltır zorǵa ushırastıq, minekey. Sizlerge awızbirshiliginde kóz tiymesin. Mına shólkemlestirip atırǵan balalarǵa, qızlarǵa, hámmesine raxmet aytaman. Mine, aman keldińiz, sonsha jerden kelip otırsız, sizlerge haq jol. Men sizlerge úylerińizde, semyalarıńızda baxıt tileymen. Aman keldińiz, aman qaytıńlar. Hámmeńizge raxmet, haq jol. Jáne ushırasqansha sizler menen diydarlasayıq, 30, 40, 50 jıllarda diydarlasıw nesip ete bersin. Jáne bir márte 20 jıl merekeleri qutlı bola bersin. Hámmeńizge awızbirshilik tileymen, baxıt tileymen. Iygilik aǵa, saw bolsınlar, raxmet, basıńız aman bolsın deymiz. Kelińiz, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar. Búgingi kúni bir elimizdiń wákilleri bir 20 jıllıq ushırasıw keshesin ótkerip atır eken. Sizlerge raxmet. Mine, hámmeńizdi usı 20 jıllıq keshesi menen qutlıqlayman. Mine, bir-birińizdi 20 jıldan beri kórmegenler bar, kórip atırsız. Mine, muǵallimlerge sálem berip atırsız. Barlıǵıńızǵa raxmet. Mine, usınday jaqsı kúnlerde jaqsı diydar nesip, usınday ushırasıwǵa kelgenlerińiz ushın raxmet. Hámmege tereń densawlıq, baxıt, ózlerińizge densawlıq, ózlerińizge baxıt hám de bul sizlerdiń jumıslarıńızda tabıs hám keleshekte bir eldiń, xalıqtıń bir azamatı bolıp jetisiwińizge tilekleslik bildiremen. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám húrmetli oqıwshılar. Mine, ana mektebińizge bir sálem berip, ustazlardı kórip, ózlerińiz benen diydarlasıwǵa kelgen ekensizler. Ómirlerińiz uzaq bolsın. Ótip baratqan ómir, mine, sizler hám bir úlken bir shańaraqtıń iyesi bolıp, hár qaysıńız óz ómirińiz dúzlesiyge tartqan jaqlarǵa taralıp, mine, qayta jıynalıp otırsızlar. Sol diydarlasıwıńız zor bolsın, ómirińiz uzaq bolsın. Sol ustazlarǵa sálem berip, 20 jıllıqqa kelgenlerińizge raxmet hámmeńizdiń. Keleshekte bir ómirińiz uzaq, tabıslarıńız mol bolsın. Assalawma áleykum, ustazlar, ata-analar, mine, oqıwshılarım, aman kelipsiz, hámme mına kelip atırǵan qádemlerińiz qutlı bolsın, oń bolsın. Diydar kórisip kelip atırsız, qutlı bolsın usı bayramlarıńız. Mine, ustazlar bıyıl oqıw jılın ayaqlap atırıptı, jaqsı ayaqlap atırıptı, mine, oqıwshılarımız muǵallimlerimiz jaqsı dem alsın deymiz, mına oqıwshılarımızǵa kelip atırǵan qádemleri oń bolsın. 20 jıllıq bolsa, endi 40 jılda, 60 jıllıqta da diydarlasa bereymiz, Qudayım nesip etkey hámmege. Semyalarıńızda baxıt, densawlıq tileymen, balalarım. Húrmetli kásipleslerim, ata-analar, húrmetli oqıwshılarım, mine, búgin 20 jıldan beri bir-birimizdi kórisip, mına ana mektebimizdi eslep, ustazlarımızdı eslep, bir-biri menen diydar kórisip atırǵan ekensiz. Quday usı diydar nesibe kelseńiz qutlı bolsın. Hár qaysıńız hár bir kásipte islep, eldiń aldınǵı azamatları bolıp, bir jumıslarda islep atırsız. Qudayım jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Semyalarıńızda awızbirshilik, ózlerińizge bekkem densawlıq, barlıq waqıtta usınday jaqsı kúnlerde júre bergeysiz. Xoshamet shapalaqlar qayda? Assalawma áleykum, ustazlar, oqıwshılar. Minekey, aradan 20 jıl ótip, mektepte arayımızǵa kelip qaldıńız. Qudayım qádemlerińizdi oń qılsın, densawlıqlarıńız mıqlı bolsın. Keleshekte ele de 30 jıl, 40 jıl, 50 jıllıqlardı kóriw nesip etsin. Shańaraqlarıńızda bekkem densawlıq, awızbirshilik, baxıt tileymen. Ómir degen aǵar dárya, Qudayım. Dáryalarıńız uzın bolsın, ómir jollarıńız uzaq bolsın. Keleshekte baxıtlı, taxtlı, náhán shańaraq bolıw nesip etsin. Oń bolsın bayramlarıńız. Raxmet. Qattı-qattı qoshemet qılamız, qáne. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli. Bunnan 20 jıl burın qanatların keń jayıp párwaz etken oqıwshılarım. Mine, búgin diydar nesip, 20 jıllıqtı jıynalıp atır ekensizler, sol jıynalıwıńızdıń altı bolsın. Sol birinshi náwbette adam ushın eń kerek nárse, qımbatlı nárse densawlıq ǵoy. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın, semyańızda amanlıq bolsın, jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Sol mine búgin 20 jıllıq bolsa, keyingi waqıtlarda 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlardı da usı ustazlar menen, oqıwshılarımız benen tórt kóz túwel kórisiw nesip ete bersin. Yubiley, 20 jıllıq yubileylerimiz jáne bir mártebe oń bolsın, húrmetli oqıwshılar. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát, 20 jıllıqqa jıynalǵan bárshe ustazlar. 20 jıllıq keshesiniń qaharmanları, 80-jıl tolǵan oqıwshılarımız. Bayramıńız qutlı bolsın. Rasın aytsam, búgin sizlerdi kórip kózim quwandı. Raxmet, hár qaysıńızdıń kamal tabıń, úlken shańaraq bolıń, úlken maman bolıń. Sizler hám erteń bizge de ata-ana bolıp, perzentlerimizdiń quwanıshın usınday keń kórisip júre beriń. Qatarıńızdıń aldı bolsın. Ustazlarımız aman bolsın, jumıslarında tabıs bolsın. Raxmet. Al, endi Abattay aǵamız kelip atır. Shapalaq qayda, qoshemet qayda Abattay aǵamızǵa? Assalawma áleykum, húrmetli bunnan 20 jıl burın pitirgen oqıwshılarım. Mine, búgin diydarlasıp, men ana mektebimizge sálem beriwge kelgen ekensiz. Qudayım qádemlerińiz qutlı bolsın. Endi jáne 20 jıldan, 30 jıldan mektepke sálem beriw nesip ete bersin. Hár birińizdiń shańaraǵında aman-esenlik, jumıslarıńızda tasqın tabıslar, ózlerińizdiń oylaǵan maqsetlerińizge, ármanlarıńızǵa jetiwge tilekleslik bildiremen. Mine, janab, jańa házir sál keshigip jetip aldım, keshiresizler. Kele sala maǵan sóz berip atır. Men bayaǵı aytqan eken, sóz taba almay quwanıshtan tıǵılıp dep. Házir tıǵılıp atırman, sóz taba almay quwanıshtan. Qudayım hár birińizdiń shańaraǵıńızda aman-esenlik, baxıt-xoslıq, baxıt bola bersin. Mine, ustazlarıńız hám aldıńızda aman bolıp, usılar sizlerdiń sol jaqsı niyetlerińizdi kóriw nesip ete bersin. Hár bir shańaraqqa aman-esenlik, baxıt-xoslıq, jaqsı niyet bolıwın tileymen. Baxıtlı bolıńlar. Húrmetli 88-ler, Abatbayǵa qurdan-qur keshigip kelgen joq búgingi minekey 20 jıllıqqa. Waqtında sizler hám keshigip keldińiz sabaqqa. Sodan keyin qayta dúnya berdi. Abatbay aǵamızǵa bir qol shapalaqlar bolsın. Raxmet. Keliń. Raxmet. Endi mına ustazlarımızǵa qoshemet, shapalaqlar bar ma? Raxmet, otıramız endi mine. Bárekella, raxmet. Ey, janları saw bolsın, ustazlar. Altın baslarıńız aman bolsın. Otırıp alayıq, ájayıplar. Raxmet. Endi jáne de mine tálim-tárbiya tálim-tárbiya berip, ilim-bilim sırların úyretken klass basshı ustazlarımız bar. Sizlerdiń qollap-quwatlawıńız benen mikrofon janına mirát etemiz. Aqmırza aǵamızdı shaqıramız. Aqmırza aǵa keldi me? Qol shapalaqlar. Aqmırza aǵa, Rayxan apa, Gúlistan apa, Roza apa, Arzayım apa, Xalida apa, Klara apa, Muxammed apa, Áliyma apa. Muxammed apamızdıń ornına Miywegúl apa ma? Meyli. Keliń, nerge kelemiz? Ortaǵa keliń, klass basshılar. Klass basshılar, kelemiz. Ólep bar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar. Bayramlarıńız qutlı bolsın. Ómirdiń shadlıǵın, kewildiń haqlıǵın, júrektiń pákligin tileymiz. Jas áwladlar keleshekke baratqan, ustazım dep sıylap arqa súyegen, qalıń elge bilim nurın taratqan, men muǵallim degen xalıqtı súyemen, deydi. Ózbekstan, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı, Ózbekstan qaharmanı Ibrayım Yusupovtıń qosıq qatarları. Ustazlar, baxtımızǵa aman bolıńızlar. Sizlerdiń kásibińiz iyne menen qudıq qazǵan menen barabar, deydi. Bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem ber, deydi. Ustaz atańday ullı, deydi. Ustazlarımızǵa bir xoshamet shapalaqlar bolsın, ázizler. Iyninde aq jawlıǵı, bekkem ele sawlıǵı, kóbeye bersin bunnan da aqlıǵı menen shawlıǵı. Úyimizdiń tórine jarasatuǵın hám analar, jaqsılıqqa shaqırıp baqıratuǵın hám analar. Qarisi bar úydiń párisi bar, anası bar adam hesh qashan qartaymaydı, deydi. Ustazlar, mereke qutlı bolsın deymiz, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, ata-analar, qımbatlı, minekey, 1995-jılı mektepke qádem qoyǵan áziz oqıwshılar. Minekey, mektepke qádem qoyıp, bir-birimizdi kóreyik, ustazlarǵa sálem bereyik dep kelip otırǵan ekensiz. Áwele bir quwanıshlarıńız máńgi bolsın. Basqan qádemlerińiz oń bolsın. Ustazlarǵa sálem berip, sıylap atırǵan ekensiz, Allanıń nurı jawsın. Sonda búgingi, minekey, 20 jıllıq bayramlarıńız hámmeńizge qutlı múbárek bolsın. Bayramlarıńız úlken bayramlarǵa aylana bersin. Sizlerge, hár birińizge awızbirshilik, tereń densawlıq, jumıslarıńızda tabıs, kewillerińizge jaqsılıq, júreklerińizge mehir-muhabbat tileymen. Hámmelerińizge densawlıq tileymen. Ustazlardı sıylasańız, Alla sıylasın. Minekey, búgin 20 jıllıq yubileyin belgilep atırǵan ekensiz. Qudayım bunnan bılay 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq, 60 jıllıqta kórisiw, bir-birińizdi joytpay, quwanıshlı kórisiw nesip etsin. Quwanıshıńız máńgi bolsın. Hámmelerińizge amanlıq, esenlik, saw-salamatlıq tileymen. Ustazlardıń jumıslarında tabıs tileymen. Raxmet hámmege. Assalawma áleykum. Mına búgingi 20 jıl keshesine jıynalǵan oqıwshılarımız, mına ustazlarımız. Mına búgingi 20 jıllıq keshelerińiz oń bolsın. Dayım oynap kúlip, aman-saw tórt-kóz túgel sol 20 jıllıq, 40 jıllıq, 60 jıllıqlarǵa tórt-kóz túgel jetkere bersin. Dayım sizlerdiń jumıslarıńızda tabıslar bolsın, bala-shaǵalarıńız aman bolsın, baslarıńız aman bolsın. Dayım oynap kúlip, aman-saw tórt-kóz túgel sol jetkerip júre bergey Qudayım. Ne bas qosıp atırsızlar? Qudayım bunnan keyin hám tórt-kóz túgel sol 40 jıllıq, 60 jıllıqlarǵa jetkerip júre bersin hámmeni. Oń bolsın 20 jıllıqlarıńız. Ay, mına keleshegimiz bolǵan jaslardı tárbiyalawda mına muǵallimlerimiz hám densawlıqları mıqlı bolıp, aman-saw sol júre bergey, jumıslarında tabıs bolsın. Raxmet bárińizge usı 20 jıllıqlardı shólkemlestirip, bas qosıp, diydar nesip, hámmeni jıynap diydar nesip qılıp atırǵanlarıńızǵa raxmet. Xızmetlerińiz Alladan qaytsın, baxıtlı bolıń, ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Bizler de ustazlıqqa, úlken pensionerlikke jetkerip, sol aman-saw júre bergeysiz aldımızda. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlarım, kásipleslerim hám de búgingi mektepke qádem atıp kelip turǵan qarlıǵashlarım, shákirtlerim. Búgin Búgingi 20 jıllıq ustaz-shákirt ushırasıw keshesi hámmeńizge oń bolsın. Mine, mektepke jıylanıp, ustazlarıńızdı kórip, balalıqqa qaytıp atırǵan ekensizler, Qudayım sol. Jaqsı, payızlı ótsin búgingi ushırasıwlarıńız, kewilli ótsin. Qudayım endigiden bılay qaray bir-birińiz benen qatnasıp, hár birińiz hár kásiptiń iyeleri boldıńız, hár shańaraqtıń iyeleri boldıńız. Mine, hár bir islerińizge Alladan áwmet sorayman, Qudayım. Baxıtlarıńız jatpasın, sol ul-qızlarıńızdıń, ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń raxatların teńine kórip, mına Ózbekstan mámleketiniń, sonıń ishinde Qaraqalpaqstan Respublikasınıń rawajlanıwına ózlerińizdiń úleslerińizdi qosıp, sol bizlerden alǵan tálim-tárbiyańızdıń arqasında sol elimizge hadal xızmet isleytuǵın perzentler bolıp jetiskeysiz, Qudayım. Ósirip atırǵan ul-qızlarıńız, tárbiyalap atırǵan ul-qızlarıńız, bizlerdiń kásibimizdi dawamlap atırǵan ul-qızlarıńız bolsa, hámmeńizdiń islerińizge rawaj bersin. Aman bolıń, áziz baslarıńız aman bolsın. Jáne bir márte búgingi keshe menen hámmeńizdi shın júregimnen qutlıqlap qalaman. Húrmetli ustazlar, kásiplesler, búgingi mına Marjan elatınıń xalqı, ata-analar, qala berse, mına búgingi 20 jıllıq berip atqan oqıwshılarımız, mına bayramlarıńız oń bolsın. Usınday ushırasıw bárqulla 30 jıllıq, 50 jıllıq, 60 jıllıqlarǵa tórt kóz túwel, hámme birgelikte ushırasıp júre bergeysizler. Hár qaysıńız shańaraq bolıńlar, ul-qızlarıńızdıń ráhátin kórip, kamalın kórip, usı sizler ushın men de bir quwanıshlıman. Qudayım, usınday kúnlerińiz kóp bolsın, quwanıshlı kúnlerińiz, usınday ushırasıwlar hámmege násip qılsın, eshkimniń ornı joǵalmasın. Hámmeńizge usı oń bolsın deymen. Usınday quwanıshlı kúnlerińiz kóp bolǵay. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, jıynalıp atqan ata-analar hám 20 jıllıqta ushırasıwǵa kelgen meniń húrmetli oqıwshılarım. Mine, búgin sizlerge diydar kórisiw nesip etken eken. Hámmeńiz aman bolıń, saw bolıń, usınday jaqsı kúnlerde júre bergeysizler. Ne qıl deymiz endi, men quwanǵanımnıń rasında da Abataylarǵa uqsap awzıma sóz túspey atırıptı, ne aytarımdı bilmey atırman. Qullası qaram, jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Yubileyden yubileyge aman-saw oynap, kúlip, sanıńız joytılmay, izińiz joytılmay, aman-saw júre bergeysizler. Hámmeńizdiń jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Sizlerge usı bilimlerdi bergen mına ustazlardıń hám densawlıqları bekem bolsın, ómir jasları uzaq bolsın, jaqsı kúnleri kóp bolsın. Hámme jaqsı kúnlerde diydar kórisip júriw, usınday etip oynap kúlip júriw nesip etkey. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, ata-analar, mine, 88-jıl tuwılǵan oqıwshılarımız, mine, búgingi bayramlarıńız oń bolsın, Qudayım. Bayramlardan bayramlarǵa oynap kúlip jetip júre bergeysizler. Semyalarıńızǵa bolsa awızbirshilik tileymen, baxıt tileymen, analıq baxıtın, ákelik baxıtın tileymen, qızlarım, balalarım. Sol bayramnan bayramlarǵa oynap kúlip, sol jetilisip júre beriń. Búgin mine 20 jıllıq berip atırǵan bolsańız, kelesi jılǵa 40 jıllıǵıńız, 50, 60 jıllıqlarıńızda da sol tórt kóz túwel arańızdan hesh kim joyılmay, aman-esenlikte, júzlerińizden kúlki ketpey, sol oynap kúlip júre bergeysizler. Solardıń sol gúwası bolǵaymız. Hámmeńizge jáne bir márte bayram oń bolsın. Assalawma áleykum, ustazlar hám 88-jıl ájapalar. Ótegenova Muhabbat, ustazıńızdıń ornına kelip otırman, qızı edim. Bársheńizdi usı 20 jıllıq penen shın júrekten qutlıqlap, usı bayramlarıńızǵa kele almaǵanı ushın úzirli, ne, sebeplerin aytıp ótpekte. Bárińizge oń bolsın. Raxmet, shapalaqlar qayda? Húrmetli ustazlar, aytılǵan tilekler qabıl bolsın deymiz. Tile dese jaqsı tilek ne aytıwdı biler edim, toqtamasın soqqan júrek, hámmeńizge densawlıq tiler edim. Ómirdiń shadlıǵın, kewildiń haqlıǵın, júrektiń pákligin tileymiz. Endi, húrmetli ustazlar, húrmetli Baxtıbay aǵa, mine, hár jılı usı mektepti pitirgen qız-jigitlerimiz tálim alǵan, bilim alǵan dárgayına sawǵa-salamları boladı. Házir usı 1988-jıl, biraq qay jerde de bolsa da material qalmaydı eken, Quday saqlaǵay. 20 jıllıqqa materialdıń ne baylanısı bar deymen de. Qudalıq emes, bul el ǵana emes material ákeletin. Bárekella, raxmet. Ustazlardı sıylap atırıptı. Raxmet. Ya, Baxtıbay aǵa? Oy, bárekella. Bayaǵıda bir domkom jıynalıs ótkergen qatınlarǵa. Búginnen baslap materialdı toqtatamız degen ǵo. Sonda bir apay qolın kóterip, eger domkom bala usınnan soń material degen zattı toqtatatın bolsa, ózim saǵan чистый jawaman dep aytadı deydi. Bayaǵısı, bayaǵısı boldı-aw. Bárekella. Boldıńız ba? Bola qoyıń, ey! Oy, bárekella. Raxmet. Raxmet. Oqıtqan muǵallime me deymen, ya? Ustaz ba deymen, ya? Ustaz, ana materialdıń qaptalın kór, чистый ma eken? Sızıǵı kóp bolsa, чистый deydi ǵoy, qayda. Endi mına Baxtıbay aǵa 88-lerdiń atınan mine naves. Mektepke sawǵa. Raxmet. Endi mına material beretinler ketti, toqtap turıń, ózim aytaman materialıńızdı. Al, endi mına jáne de usı oqıtqan klass basshılarǵa sawǵamız bar eken. Toydıń kórki podarka, shaydıń kórki zavarka, traktordıń kórki solyarka, jaydıń kórki malярka deydi. Podarka, studiya, Maestro muzıka. Ákelemiz qara. Ey, bárekella. Jaqsı kúnlerińizge buyırsın, ustazlar. Toylarǵa buyırsın, jaqsı kúnlerińizge buyırsın. Áne, shákirtlerdiń atınan. Bárekella. Shákirtlerdiń atınan, áne, tárbiya bergenińiz, ilim bergenińiz, bilim bergenlerińiz dalaǵa ketpegen eken, ya, ustazlar? A háripti úyretken ustazlar bular. Qollarına ruchkanı berip, jazıwdı, sızıwdı, esaptı úyretti bul ustazlar. Raxmet. Raxmet, eje. Endi, húrmetli ustazlar, mına oqıwshılar sizlerdiń shashlarıńızdı aǵarttı ǵoy endi. Mına Áliydiń atınan házir toyǵa baratırıp, hámmeńizdi salonǵa kirgizip, shashlarıńızdı boyatadı endi mına. Ayıbın juwadı endi bular. Sonsha shashın aǵartqanı ushın. Awa, endi ustazlar otırıwǵa ruxsat etemiz. Sawǵalarıńızdı ala beriń, mına jigitler járdem bereyik. Awa. Qalǵan sawǵalardı tarqata beriń, Áliy. Awa, sawǵalardı tarqata beriń, qara. Oy, bárekella, maestro muzıkalar menen. Qalǵan sawǵalardı ustazlarǵa tarqata bereyik, qara. Járdemlesiń. Baxtıbay aǵa, nábesler oń bolsın, ájaǵam. Endi sol nábestiń astında erteń Kalikolda kók shay iship otırasań salqında. Quda qálese. Qalǵan sawǵalardı tapsıra beriń ustazlarǵa. Qalǵan tileklerdi restoranda dawam ettiremiz, aǵayinler. Mına 88-de ketip qalmań, házir klassqa kirip, estelikke súwretke túsemiz. 88-de. Ketip qalmaymız házir. Klassqa barıp, balalıqtı eske alıp, estelikke súwretke túseyik. Maqsut, sawǵalar tapsıra ber. Ne qılıp mına gúldi kóterip júrseń ǵoy, sen 9-mayda qap qoymadıń ba? Gúldi kóterip júrseń ǵoy. Kimge bereyin dep atsań, Maqsut? Maqsut ózi sportsmen, ózi palwan, jigitlerdiń álwanı, Mayshap elatınıń palwanı deydi bul. Way, bárekella. Kóp shákirtlerdiń ustazı, bul da ustaz. Podarkalar tarqata ber, mine, áne, jiber muzıkandı. Bir shetten tapsıra berińizler. Aylanayın, sen ne júrseń? Kel, sóyleseyik pe? Tapsıra beriń ustazlarǵa sawǵaların. Al, mına 88-de ketip qalma, hey! Súwretke túsesiz. Onnan soń klassqa baramız. Klassta da súwretke túsemiz házir. Mına 88-de keyin kórisesiz ǵoy ustazlar menen. Mına sawǵalardı berip alayıq házir. Keyin arqayın kórisesiz, arqayın sóylesesiz. Oy. Keyin kórisesiz ǵoy, sawǵanı berip alayıq. Fotograflar, kamerashılar. Klassqa kirgizemiz endi. Mına ıssıda qap qoydı qızlar. Klassqa kirgizeyik. Sawǵanı alǵan ustazlar. Sawǵalar jaqsı kúnge buyırsın. Áli. 88-de klassqa kire beriń, hár kim óziniń klasına kiredi. Estelikke súwretke túse berińizler endi. Marhum, mine, klasslas, birge tálim, birge ilim alǵan marhum klasslasları bar. Solardıń portretin alıp kelgen mine balalarımız. Úyinnen keldi me, Áli? Úyinen kelgen bolsa ber. Endi mına marhum Jubatxannıń úyiniń ishinen keldi me? Kim? Jubatxan dostımızdıń anası kelip otırıptı mine. Fotosın tapsırayıq. Portret tapsırayıq, portretti. Kelemiz qáne. Marhum Jubatxannıń anası. Tapsıramız súwretin. Anajan, bul mına klasslaslardıń atınan sawǵa boladı. Endi mına Jubatxan dostımızdıń jatqan jerleri jaylı bolsın, jayları jannattan bolsın. Aramızdan erte ketip qala qoydı. Hámmemizdiń basında bar sawda, usı mına klasslaslar, qádirdan doslardıń atınan sawǵa sıpatında qabıllap alasız. Raxmet, anajan, otırıwǵa ruxsat, otırǵızamız. Marhum Raxmannıń úyiniń ishinen keldi me? Marhamat, tapsırayıq. Raxman dostımızdıń jatqan jerleri jaylı bolsın, sawǵasın tapsırıń. Sawǵalardı qabıllap alamız. Marhum Rısgúldiń úyiniń ishinen keldi me? Rısgúldiń úyiniń ishinen. Tapsır. Rısgúldiń sawǵasın. Saltannıń úyiniń ishinen keldi me? Marhum Saltannıń úyiniń ishinde kim bar? Kim bar? Bar, bar, bar. Raxmet. Raxmet. Demek, klassqa kiremiz endi. Klassqa kirip, klassta bir súwretke túseyik, estelikke. Klasslaslarım bar. Klasslaslarım bar. Klasslaslarım bar. Almatı, Aqtaw, Rossiyada klasslaslarım bar. 20 jıl boldı mektepti de pitkergenge, jıynalayıq, doslar, saǵındıq ǵo sizlerdi. Ótti mine qansha pasıllar, ótti de qanshama jıllar. Eske alıp bárin búgin, jıynalayıq, klasslaslarım. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Awıldı jańǵırtıp júrgen meniń klasslaslarım bar. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Almatı, Aqtaw, Rossiyada klasslaslarım bar. Klasslaslarım bar, klasslaslarım bar. Awıldı jańǵırtıp júrgen meniń klasslaslarım bar. Sizlerdiń aldıńızda jawsın Qudayım. Endi ne qılamız? Alla taalanıń nesi. Basqalarımız áytewir túwelmiz ǵoy, klassta. Solay emes pe? Hámme áytewir turmısta óz ornıńızdı tapqan shıǵarsız. Qudayım jumıslarıńızda tabıs, amanshılıq, esenlik, awızbirshilik semyalarıńızda boladı. Raxmet. Balalar keshe sizge ne bar eken? Olardıń usı sawǵaların ózlerińizdiń amanlıq penen klastıń. Men ushın sawǵa sol. Keshe oylap. Ne bileyim men. Júrgende jolıńız bolsın, qıdırǵanda joldasıńız bolsın. Meni sıylap, usınday sıylap atırǵan ekensiz, Alla sıylasın, Alla taala jollarıńızdı ashsın, baxtıńızdı, nesiybelerińizdi bersin. Qudayım hámme waqıt bala-shaǵalarıńız benen, ul-qızlarıńız benen kóbeye beriń. Qudayım sol elimizdiń bayraǵın tikke kótergendey perzentlerdi tárbiyalap shıǵarǵaysız. Hámmeńiz kásibińizde kamal tapqaysız. Ata-analarıńızdıń aldında, balalarıńızdıń aldında, bizlerdiń aldımızda aman bolǵaysız. Raxmet. Sıylaǵanıńız ushın. Saǵınaman sizlerdi, balalıǵım altın demdi, qushaq ashıp kútedi dáslepki mektebimdi. Ótti mine qansha pasıllar, ótti de qanshama jıllar. Eske alıp bárin búgin, jıynalayıq klaslaslarım. Klaslaslarım bar, klaslaslarım bar. Awıldı shańǵıtıp júrgen meniń klaslaslarım bar. Klaslaslarım bar, klaslaslarım bar. Almatı, Aqtaw, Rossiyada klaslaslarım bar. Úlken raxmet, bizlerdi oqıtıp, osınday úlken azamat, azamatsha qılıp tárbiyaladińiz. Siziń bergen bilimińizdiń arqasında osınday hár qaysısı bir otbasınıń iyesi bolıp otır házirgi kúnde. Úlken raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli ustazım, klaslaslarım. Sizlerdi kórgenime óte quwanıshlıman. Ya, bilim bergenińizge raxmet kóp-kóp. Sol siziń bilimińizdiń arqasında aman-saw júrmiz, boldı, Qudayǵa shúkir. Bala-shaǵamızdı baǵıp. Ya. Ne deymiz, jaqsı kúnde kórise bereyik, 20 jılda, 30 jılda, 50 jılda. Ómir turǵansha aman bolıń. Máńgi. Ustazımız. Ya, aman bolıń, sizler aman. Búgingi mektep pitirgenimizge de 20 jıl bolıptı. Qudayım, hámmemizdiń kelgen qádemimiz qutlı bolsın. Raxmet. Qudayım, keyingi 30 jıllıq, 40 jıllıqta da usınday qılıp awızbirshilikte orınlarımız joǵalmay kórise bergeymiz. Ámin. Sizge de raxmet, usı nege deyin jetkizdińiz. Kóp-kóp. Aldımızda aman bolıń. Qudayım, perzentlerińiz aldımızda aman bolsın. Qudayım, hámmege oń bolsın. Alǵısım sheksiz. Qudayǵa shúkir, alǵısım sheksiz. Tek aldımızda aman júrińiz. Klaslaslar, bárińizge raxmet. Búgingi 20 jıllıq bárińizge oń bolsın. Kórisiwimizdiń aldı bolsın. Jıldan-jılǵa osılay kórisiw buyırsın. Raxmet kóp-kóp. Bizlerdi qálem uslatıp, birinshi ret hár birińiz mıń-mıń raxmet, alǵısımız kóp. Hámmemizdiń siziń arqańızda qanday bolıp, ne bolıp, raxmet kóp-kóp. Boldı. Xızmetińiz abadanǵa kelsin. Bizler hám siziń xızmetińizdi júreyik qalǵan jaǵında. Ámin. Mına 40 jıl, 50 jıl, 60 jıllıqlarda ushırasıp júre beriw nesip etkey hámmege. Aldımızda aman bolıń. Minekey, sıylap, usınshama jıldı aradan ótkerip, diydar nesip etip, hámme awızbirshilik penen kelip otırǵan ekensiz, Qudayım, hámmeńizge raxmet, hámmeńizge zor densawlıq tileymen, amanlıq, esenlik tileymen. Sol Alla sıylasın meni sıylaǵanıńız ushın, jollarıńız aydın bolsın. Sol qayaqta bolsańız hám aman bolıń, bir-birew menen kórisip, Sol, áytewir, 20 jıl, 30 jıl, 40 jıl, bunnan keyingi, áytewir, jıllıqlarıńızdı dawam etiw nesip etsin, bir-birińizdi joytpań. Sol kórise beriń. Raxmet hámmege. Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz, bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Assalawma áleykum, ustaz. Men Fayzullaeva Raxima. Eki balanıń ata-anasıman. Eki perzentim bar. Taxtakópirde turaman házirde. Nede, baqshada tárbiyashı bolıp isleymen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Sagidullaeva Garduz, usı mektepti pitkerip shıqtım. Házirde Sarı-Altın bóliminde turmısqa shıqtım, sol jaqta úsh perzenttiń ata-anasıman, medsestra bolıp jumıs isleymen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Qarajanov Mars, úsh balanıń ákesimen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Jiyemuratov Rustem, úsh balanıń ákesimen. Mayjapta turaman. Assalawma áleykum, ustaz. Men Jusipova Sapargúl. Familiya aytıń, dedi. Jusipova Sapargúl. Tórt balanıń anasıman. Házirde Almatı qalasında turamız. Assalawma áleykum, ustaz. Mayjapta turaman, kindergarten oqıtaman. Qálimbet Ońǵarman. Neshe balanıń ákesi? Assalawma áleykum, ustaz. Men Turǵanbaeva Saltanat, úsh balanıń anasıman. Házirgi waqıtta Nókis rayonı 38-mektebinde baslawısh klass muǵallimi. Men Qayıpbergenova Ramila, Bozatawǵa shıqtım, biraq Almatıǵa kóship kettim. Úsh balanıń anasıman. Assalawma áleykum, ustaz. Men Qońırbaev Bahadırman. Házir qalasında eki balanıń ákesimen. Anası. Almatıda turaman, házir Qazaqstanda. Ustaz, Mámbetmuratova Gúljahan, Nókiste turaman, bes balanıń anasıman. Házirshe úydemen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Seytmuratova Gúlnaz, tórt balanıń anasıman. Assalawma áleykum, ustaz. Men Joldasova Gúlnara, Xojelide turaman, tórt balanıń anasıman, úy biykesimen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Lefecova Ánipaman. Taxtakópirde turaman. Marjankól mákan puqaralar jıyınında sociallıq xızmetker bolıp isleymen. Bayjanova Saltannıń mamasıman. Assalawma áleykum, ustaz. Men Orazalieva Gúlsaraman. Úsh balanıń anasıman. Házir Nókiste turaman. Assalawma áleykum, ustaz. Baharova Aynaman. Tórt balanıń anasıman. Nókiste turaman. Úy biykesimen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Yusupov Amangeldi Umargálievich. Eki balanıń ákesimen. Házir Aqtóbede turaman. 2004-te kóship kettim, sol Aqtóbede turaman. Assalawma áleykum, ustaz. Men Usman Ruslan. Házirgi waqıtta úsh balanıń ákesimen. Házirgi waqıtta Tashkent mámleketlik transport universiteti muǵallimimen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Seytniyazov Bayrambek, Xojelide turaman. Eki balanıń ákesimen. Assalawma áleykum, ustaz. Men Kósherov Sársenqaliy, úsh balanıń ákesimen, Mayjapta turaman. Qádirli oqıwshılarım, mine, ján-jaqtan kelip bas qosıp atırsızlar. Raxmet. Minekey, sizlerdiń jetiskenligińiz bizlerdiń kózlerimizdiń quwanıshı. Sizge raxmet. Raxmet, Qudayım, bunnan da mártebelerińiz biyik bolıp, Qudayım, qay jerde júrseńiz de aman bolǵaysız, saw bolǵaysız. Sonsha waqıtlarıńızdı bólip, sol kelip atırsız hár jaqtan. Alıslarǵa xat jollap, jaqınlarǵa at jollap, minekey, qalmay qatnasıp. Raxmet, kewillerińizge bersin. Qudayım sizler de usınday sol ustazlıqqa jetkerip, úlken pensioner apalar, aǵalar bolıp, sol usınday shákirtlerińizdiń sol nede, húrmetine ılayıq bolıp júre bergeysiz. Mine, bárińiz de kórip atırǵan shıǵarsız, balalı, ullı, qızlı bolıp, tárbiya jumıslarınıń qanday ekenligin, ya? Awa. Solay ma? Awa, ańsat emes bala tárbiyası degen. Kóp qıyınshılıqlar menen boladı. Ne, biraq sol jemislerińizdiń arqası sizlerdiń, áytewir, Qudayǵa shúkir. Mine, keshirersiz, aramızda ózim de, mine, kewlim buzılıp atır, Saltan. Qanday qız edi aramızda. Kóz aldımda ele kishkentay waqıtları. Umıtpaymız, dostım. Qalǵan jasların ózlerine bersin, qalǵan ul-qızlarına bersin, ata-analar saw bolsın, Qudayım. Hesh kim qatarımızdı joytpaǵaymız, Qudayım. Aman-saw sol 40 jıllıq, 60 jıllıqlardı, Qudayım, tórt kóz túgel sol usılaytıp ótkerip júre bergeymiz, aman-saw. Mine, baslap atırǵan toyımız deymiz ǵoy, toyımız hámmege múbárek bolsın, dawamlı bolsın. Áytewir, ustazlar bayaǵı aytqanımızday, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq deymiz, ya dálshe endi, Quda qálese, 60 jıllıq desek hám nesip etse, sol kún hámmemizge nesip etsin. Qatnasıq máńgi bolsın, áytewir, kelesek sonday jaqsı kúnlerge kelip, hámmemizdiń shańaraǵımızda, toy-merekelerimizde júrgizsek hám xızmet etiw nesip etsin. Hámmeniń jumısları tabıs bolsın, ustazlarǵa raxmetimiz bildiremiz, sebebi usınday dárejege jetisiwde hámmesiniń óziniń ornı bar. Mine, klasslaslarımız hám jıynalıp, basımız qosılıp atırıptı. Hámmege raxmet, usınday awızbirshilikli túrde usı saltanatlı ótkizip atırǵanı ushın. Jáne bir Búgingi mına 20 jıllıq keshesine jıynalıp atırmız, mına doslarımız benen birge. Usı 20 jıllıq hámmege oń bolsın. Usı 20 jıllıq, 30 jıllıq dep atır, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da ushırasıw hámmemizge nesip etsin. Hámiyshe jaqsı kúnimiz kóp bolsın, awızbirshiligimiz bekkem bolıp, qatnasıǵımız máńgi bolıp, oynap kúlip júrip jete bereyik. Oń bolsın, men atamnıń ornına kelip otırıppan, raxmet men. Ne deymiz, usı 20 jıllıq, 30 jıllıqqa jetkize bergen. Alla jaqsı aytsın, úyde, Sherabada. Barıp kórdik jańa, pátiyasın alıp qayttıq. Ustaz, sizge, ustaz, usınday bilim berip, bizlerdi usı dárejege jetkizgenińizge raxmet aytaman. Mına Sultanǵaliy aǵamızǵa da raxmet, tezirek jazılıp ketsin. Siz jumısıńızda, Rayxan apa, otbasıńızda amanlıq tileymen. Usınday dárejege jetip kórip atırmız, muǵallim bolıp, oqıwshılardı qaytıp oqıtqan bári sol kóz aldımızda. Raxmet aytaman. Quday aldıńızda aman bolıń, hámmeńizdiń shańaraqlarıńızǵa amanlıq, esenlik, densawlıq tileymen. Ullı kásip, tileymen men kewlim tasıp, bayram múbárek, áziz ustazlar, izińizden ersin neshe million jaslar. Bilim berip, tuwrı jolǵa salasız, hámiyshe siz xalıq alǵısın alasız. Eger shákirtińiz shıqsa shoqqıǵa, ustaz, sizler dım quwanıp qalasız. Bayramnan bayramǵa jetkize bersin, sizlerdiń jolıńızdı bizlerge de bersin. Bergen bilimińizdiń sebepli bárha, shákirtińiz dúnyada bola bersin tánha. Jáne bir márte qutlıqlayın barlıqtı, tilegimdi, qálemimdi jollayın. Húrmet penen jazar Ruslan Uspanov, shákirtlerimiz turar kózleri janıp. Usı jıynalıp kelip qalǵan ekenbiz, búgin sebep penen. Sol ushın alıp qoydım. Usı dárejege jetiwimizge sizlerdiń miynetińiz kúshli. Sol raxmet aytaman óz atımnan, ári mına klasslaslarım atınan. Sol aldımızda aman júre beriń. 30 jıl, 40 jıllarda da ushırasıw nesip etsin. Búgin kelip jetken mereke bári qutlı bolsın. Jaqsı kúnlerde gezlesip, Alla taala basımız dúzew, otbasım aman bolıp, jaqsı kúnlerde gezlese bereyik. Mına dasturxan tolı. Jaqsı kúnde amanlıqta, sawlıqta júre bereyik. Úyde otırman, meniń jumısım joq dep hám nalımań. Sol úyde otırǵan kásibim, mısalı, hámme kásipten, ol úyde otırǵan muǵallim de boladı, tárbiyashı da boladı, sanitarka de boladı, aspaz da boladı, hámme nárse boladı. Eń qıyın nárse úyde otırǵan nárse degen. Oǵan men úyde otırman, jumısım joq, oqımay atqan dep nalıp júrmeń. Sizlerdiń úyde otırıp sol nárselerdi atqarıp atqanıńızdıń ózi úlken kúsh. Даже kásipten kóp energiya ketedi, kásipten kóp kúsh ketedi. Túsinesiz be onı, qızlar? Endi taǵı waqıt boldı, bir jaqta bolǵan qızlar. Qudayım usı kásiplerińizden kamal tabıń. Eń birinshi adamǵa densawlıq bersin. Densawlıq bolmasa, seniń áyerde altın jay bolǵanınıń paydası joq. Sol densawlıǵıńız bekkem bolsın. Mına jol, ómirlik joldaslarıńız benen ósip atırǵan ul-qızlarıńızdıń jaqsı kúnlerin teńdey kóriń, jaqsı kúnlerde ushırasıń, júrgen jollarıńız bárháma taza, aq, jaqsı bolsın, ırısqı-nesiybeńiz mol, molaqay bolsın, jaqsı kúnlerde ushırasa bergeymiz, Quday qálese jaqsı kúnlerde bolayıq. Mine, 20 jılıńız baslanıp atır. Raxmet shólkemlestirgenlerge, balalarǵa, qızlarǵa, ustazlar, mine, hámmeńizge raxmet. Usı waqıtqa shekem usı jetiskenlikke kelgenińizge raxmet sizlerge. Áliyman muǵallim, sizge eń birinshi besinshi klassta literaturadan стихотворение Aleksandr Sergeev kórsetkenim bar edi. Eń birinshi ret yadlaǵan qosıǵım. Aytayın? Ayt, ayt. Погиб, поёт невольник чистый, пал, а хлеба твои мало бойся, с свинцом в груди, дяди вместе ходил головой. Всё. Молодец. Qımbatlı waqıtlarıńızdı bólip kelgenlerińiz ushın raxmet. Búgin biz de mektep pitkergenimizge 20 jıl bolıptı. Hámmege oń bolsın, doslar, qızlar, jigitler. Sayma apa, sizge de raxmet. Sol kafege barayıq, kútip qalamız. Qalaysızlar, hámme jaqsımısızlar? Boladı, jaqsı bolsańız boldı. Sizlerdi men tórtinshi klass pitkergennen keyin, kimniń klası? Hámidanıń klası edi, ya? Pitkerip keldińiz, awa, besinshi klassta qabıl aldım, men klassruk boldım. Hámmeńiz bilesiz endi waqıttaǵı jaǵdaylarıńızdı, házir endi mınaday jaqsı jetiskenlikler jetisip atırsız. Hámmeńiz kishkentay bala edińiz, endi mine er jetip, hámme óz mamanlıǵı menen jumıslarda, nelerde islep, úydiń xozyaykası degendey, milletińizdi bajarıp atırsız da hámme. Boladı, balalarım, jaqsı hámmege. Endi Bizler jańaǵı toǵızǵa deyin oqıtqan ekenmen ǵoy men, ya? Keyin Sultanǵaliy aǵa oqıttı. Sultanǵaliy aǵa menen Qarjaw aǵa klass oqıtıp bolǵan. Biraq sabaqtan, русский языкti sabaq beretin edim, ya? Awa. Sonı Abatbay aǵa ne qıldıq? Kim bolǵan eken endi? Úshinshi bolǵan eken. Sonı ele túsinbey kiyatırmız. Ele túsinbey kiyatırmız sonı. Bizler jańaǵı besinshi. Túrgep ayt, túrgep pivo. Ya, túrgep aytsa. Kim ayttı? Bizler qashatın bolsaq, mına jerde sumkalarımızdı laqtırıp, laqtırıp, sóytip ózlerimiz mına jaqtan shıǵıp alıp ketetin boldı. Ámeliy ayttı ǵoy sen. Tariyx muǵallimin sabaǵındaymız ba? Tariyx muǵallim altınshı sabaq bolatın edi da, постоянно Bawatdinova Klara apanıń sabaǵı. Sóytip soǵan bizde besinshi sabaqtan baslap shańǵıtıp qoyatın edik, altınshı sabaqta qashıp qaytarıp jiberedi da, sol ushın. Shańǵıtpay otırıp jaq. Sol shańǵı ózi sırtta júrdi. Ózi sırtta júrdi. Sonday tártipte. Biz hám segizinshi klassta Tómende otırǵanday. Segizinshi klassta, toǵızınshı klassta Tómenlerden bárinen birinshi orındı aldı. Aq kóylek kiyip oynaǵan. Aq kóylek. Eń sevgende uttıq sonı. Aq kóylek kiyip oynaǵan ushın desek ǵoy, a? Eslar, ну, men qosıq aytıp, sen oynadıń sonda, ya? Sen birinshi orındı aldıń ǵoy. Men ne aldım? Kempir boldım. Alisher menen Ulpat deydi. Alisher menen Ulpat. Ulpat hám Kemen. Ulpat Kemen be? Ulpat Kemen. Ortada bar. Kimdi? Qumardı, Qumardı joq, kórmedim. Qumar bir sálem aytıp atırıptı. Kelgenin kórmedim. Kesh keletin waqıtlarım boldı ǵoy mektepte. Jańa esine qosıldı, ustazlarına ataǵanın tasladı. Al, hámmesinen keleshekte baxıtlı bolıń, usınday 40 jıllıq, jańa aytqanday, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 45 jıllıq degen berip atır, 50 jıllıq berip atır, 60 jıllıq bolıp atır. Bizler 50 jıllıq bereyin dep atırmız endi jaqında. Hámmeni usınday diydar nesip etiwge jetkere bergey. Amanlıqta jete beriń, balalarıńızdıń, qızlarıńızdıń, ullarıńızdıń qızıǵın kóriń, toylarıńızda mirát etiń, balalarıńızdı toylarıńızda. 20 jıllıqlar kóbinese usınday kórisip, shólkemlesip, balalarıńızdıń toylarına shaqırıp qatnasasız ǵoy endi, awa, sonday. Áwmet hámmeńizge. Siz de aman bolıń, saw bolıń. Baxıtlı bolıń. Men ne ustazlarǵa sálem bereyin dep keldim. Kúni menen ustazlar, mına sırtta da, ishte de jaqsı tilekler aytıp atırmız. Ne, Qudayım hámmesi tilegi qabıl bolsın. Qádemlerińiz oń bolsın. Jańa aytqanday, ushırasıw nesip ete bergey, balalarım. Aman bolıńlar. Baxıtlı bolıńlar. Kishkeneligimizde birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Wa aleykum assalam. Otırıń. Qalaysızlar, balalar? Hámmeńizge búgingi bayramlarıńız oń bolsın. Qudayım usı ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń qızıqların juldızlarıńız benen teńine kóriń. Sol bizlerden alǵan tálim-tárbiyanıń arqasında elimizge bir ádiwli xızmet isleytuǵın insanlar bolıń. Júzlerińiz tómen bolmasın. Hámiyshe arańızda elimizge xızmet islep atırǵan mına Maqsut balamız bar, bizler awıldaǵını tanıymız. Trener, gúres boyınsha. Sambo ma? Sambo gúres boyınsha trener. Ne bir oqıwshılardı Ózbekstan chempionı qılıp shıǵarıp atırıptı, mine. Sizlerdi endi men tórtinshi klassta qaytarajaq. Qaraqalpaq tili sabaǵınan, qaraqalpaq tili sabaǵınan sóz shaqapları degen temalar bar edi, ya? Olar qanday edi? Sóz shaqaplarına neler kiretin edi? Baslawısh, atlıq, kelbetlik, atlıq, kelbetlik, feyil, sanlıq, ráwish, almasıq. Atlıq degenimiz ne? Atlıq degenimiz zattıń atın, kim, ne degen sorawǵa juwap beretuǵın sóz shaqabı. Durıs. Marhamat, otırıńız. Ekinshi topar. Feyil degenimiz ne? Zattıń is-háreketin bildiretin sózlerge. Ne qıldı? Ne qıldı, ne isledi degen sorawlarǵa juwap beretin sózlerge feyil deymiz. Marhamat. Sizlerge. Basla. Biybiza, saǵan soraw, sanlıq degenimiz ne? Zattıń sanın bildiretin sózlerge sanlıq deymiz. Sanlıq bir, eki, dep 10 sanlarına shekem sheksiz boladı sanlıq. Marhamat. Mine, oqıwshılar, sizler usı waqıtqa shekem usı sóz shaqapların umıtpaǵan ekensizler. Raxmet. Jas gezde alǵan bilim. Jáne qanday sóz shaqapları qıstırıladı edi klassta? Yadıńızda bar ma? Kitap bilim bulaǵı degen. Kitap bilim bulaǵı. Jáne? Atalar sózi aqıldıń. Mine, atalar sózi aqıldıń kózi degen citatalar. Jáne mine de bir citata qıstırıp qoyatın edi ǵoy, qanday? Berdaqtıń. Ne? Bilimli el bolmaydı qor ma? Yaq. Ne, ana, ne? Emes pe? Ya, ya. Kitap bilim bulaǵı. Ya. Er jigit. Er jigit. Jigit bolsań, xızmet etpey udayına xalıq ushın. Nege qıstırıp qoyadı постоянно? Sizlerdiń súrenińiz, hár kúngi súrenińiz sol ma? Esińizde bar ma? Jigit bolsań, arıslanday tuwılǵan, xızmet etpey udayına xalıq ushın. Sóytip aytıp bolıp, sonnan keyin sabaqtı baslaytın edik, iya? Raxmet, dıqqatlarıńız ushın. Búgingi 20 jıllıq keshemiz hámmesi qutlı bolsın. Ózlerińizdiń ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń ráhátin kóriń hám solardıń eń qızıqlı, mazmunlı kúnlerin kóriw hár birińizge nesip etsin. Hámme waqıt kelseńiz, meniń esigim ashıq. Balamdı eslep, mına podarka bergen podarkalarıńızǵa raxmet. Hámme waqıt Úyim sizlerdi, tóri sizlerdiki. Kelseńler barlıq waqıt toy dep keliń, júrseńiz barlıq waqıt kúlki bolsın. Hámme waqıt aspanımız ashıq bolıp, júzlerińizde kúlki bolıp, semyalarıńızda baxıt bolıp, islerińizde rawajlı jumıslar bolsın. Al, raxmet, qız balalar, qızlarım. Dep atırmız, al. Aqquwda ustazım. Ya, soǵan men bek umıtıp kettim. Jaket te, jaket, jaket. Al, jaqsı oqıp atırsań sabaqta. Oqıń, erteń kerek boladı sizlerge sabaq. Ладно, тогда какое сегодня число? Какое сегодня число? 24 мая, да? Ага. Ладно, я вам расскажу о роде по-русски. А ну-ка, сколько родов в русском языке? Три рода. Три рода. Лёгкий вопрос по-русскому языку. Три рода. Три рода, молодцы. Какие? Мужской, женский, например? Средний. Например. Например. Мужской род. Нет, нет, я. Ой, я. Парта. Например, парта какой род? Парта. Женский род. Женский род. Женский род, молодцы. Жаль. Стол какой род? Средний. Нет. Нет. Мужской род. Мужской род, молодец. Окно? Средний род. Средний род, молодец. Только жаль, отличница. Ладно. Ne deymen endi? Bir minut bolsa da, azǵantay bolsa da balalıǵımızǵa qayttıq ta. Men ózim 20 jıl berdim endi. Hesh yadıma shıqpaydı sol 20 jıl. Даже 20 jılda kórmegen oqıwshılarım bar eken, klasımnıń oqıwshıları bar eken, 20 jılda kórmegen da. Mına jaqta tuwıldım, mına jaqta óstim ǵoy, báribir qızlarım bar eken de kórmegen. Men balalardı kúnde kóremen ǵoy, ele de kórip atırman balalardı klasımnıń. Sol 20 jıl kórmegen qızlarım bar eken de. Azǵantay bolsa da men balalıǵıma qayttım da sol waqıtlarda. Men endi sizlerden sonday tásáwwir etip atırman da, balalıǵıńızǵa bir minut bolsa da qaytqan shıǵarsız, ya? Hámme semya táshwishlerin umıttı, házir hámme durıs pa? Balanıń jılaǵanı, úyde mınanıń joqlıǵı, qazan-tabaqtıń turǵanı, tazalaw kerekligi bárin umıttıq pa? Umıttıq, ya? Bir minut bolsa da balalıqqa qayttıq. Aqsha joq, anaw alıwım kerek edi, mınaw alıwım kerek edi degen zatlar joq, balalar, ya? Endi balalar túsinip otır, aqsha joqlıǵı. Oqıwshılıq dáwir jaqsı dáwir eken ǵoy. Sol dáwirge qaytıp atırsız ba házir? Sen dizege iynelep kettiń, bileseń ba? Men ornı balalar jawıp ketse bizde. Sol waqıtlar hesh bir adamnıń ómirinen shıqpaytın, umıtılmas waqıtlar, ya, oqıwshılıq dáwirimiz. Onnan ne? Jáne aytpa dep aytadı endi, urısa bersek, ana. Mına úshinshi etajdıń basınan boyıńızdı taslasań, soń qaytıp kelmeydi. Urısa bersek te. Awa. Qayta meniń klasım tartıp alasız ǵoy. Birewge ele kórerge kózińiz, ne, kóre almay-aq saǵınıp júresiz, bir kóriń dep baqıradı deydi ǵoy, urısa bersek. Tańbay, Tańbay dep kóp aytıladı, Nurik. Nurik qattı tartıp, Nurik bir kelse, sen bir nárse aytarman dep otır. Kelmey qalıp. Bir kúni Angliyaǵa ketip atasın, ya. Balam, dedi, meniń tuqımımnan mınanday tartıs adam joq, dedi. Bilmeymen, mınaw qayaqtan shıqqan, usı shıqqan, deydi. Aynalayın, balam, deydi, endi seniki, deydi. Súyegi meniki, súyegin sındırmasam boldı, uraman endi, dedi. Kóp uratın, sebebi keledi. Basın sol súyegine tiyip uratın edińiz ǵoy, ya? Tiygizip uratın edińiz ǵoy basın. Papkası birinshi jerge salıp, ózi otıradı endi. Papkası turadı, keyin joq ózi. Awqatlanbay izlep júr. Roza apa, siziń neńiz ba? Umıtıp qalamız ba? Maqset, men umıtıp qaldım. Olar eki jigit, ekewin saylamasa. Jumajay degen qızım bar. Boladı, bul Amanmurattıń aylanıp turǵan joq ǵoy. Men onıń bárinen bilip turman. Endi soǵan sonshama ǵárejetińizdi, finans jaǵınan, sonshama búgin hámmenen házir eń qımbatı waqıt, waqıt eń qımbat nárse. Burınǵıday bayaǵılar júredi, tań atsa, "Úy, qashan tústen keyin qarań, qarań," dep. Ya házir tań attı ma, tús boladı, tús boldı ma, kesh boladı. Hámme de sóytip ótip atqan shıǵar, ya, waqıt. Men ózim jaslap olar sóytip ótip atqan shıǵar dep oylaytın edim, ya, kelip soratırsam, hámme usınday ótip atqan eken. Bilmeymen, negedur waqıt. Azıraq qaldı, azıraq. Tek ǵana kórisemiz, toy-merekede kórisemiz, durıs pa? Bizge eń mına toy-merekeniń jası boldı, turǵan doslarımız kórip qaldıq dep otıratın waqıtqa kelip qaldıq. Házir bir-birimiz telefon, sonnan keyin telefonnan sóylesip turǵannan keyin ol kóriw júdá zárúr. Salqın joq, salqın joq. Endi usı qımbatlı waqıtlarımızdı, basqa barlıq máseleńizdi jıynastırıp, búgin kelip, bizlerdi mirát etip, ushırasıp, sonday kewlińizden shıqqan sawǵalardı berip atırsız. Raxmet hámmeńizge. Hámmeńiz hám áytewir bir kásiptiń kamal nesi shıǵarsız, iyesi shıǵarsız, sol kásiplerińiz benen kamal tapqaysızlar. Aytamız, bayıma. Kel, kel, kel. Aynanayın, aynanayın. Jetpeydi ǵoy. Al, mine, amanlıq bolsın, densawlıq bolsın, mına 20 jıllıǵımız toylar oń bolsın, hámmege juǵıslı bolsın. Qızlar, raxmet, jigitler, hámmeńizge raxmet. Jaqsı kúnler, toylarda qatnasıp, awzımız bekkem bolsın, al. Bárińizge oń bolsın, usınday kórisiw bárimizge bárqulla nesiyp etsin. 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da sóytip ushırasa bereyik. Áwmin, áy, raxmet. Bárińizdiń semyańızǵa barsaq, sol jaqsı kún dep barayıq. Quday mına 89lar hám jaqsılap atqarıp jibersin 20 jıllıǵın. Áy, saw bol, molodec. Kelip jatqan 20 jıldıń qutlı bolsın. Hár basıńızda baq-bereke, otbasıńızǵa amanshılıq kelsin. Siz bizde sıylasıp júre bereyik. Alla qalasa, toy-mereke bolsa shaqırıńlar. Alıstan at tartıp kelsek te kelemiz, duz-dám tartsa. Buyırsa, Alla qalasa. Ya, duz-dám tartsa kele beremiz. Bayaǵı ǵashıqlıqtı ármandap kele beremiz, boldı. Ne qıl deymiz? Mına 20 jıl bolǵan ushırasıwımız oń bolsın hámmeńizge de. 20 jılda bir ushırasıw bolıp atır. Oń bolsın. Keyingi izi dawamlı bolsın. Oń bolsın. Bárińizge oń bolsın. Sol jaqsı niyette kóriw nesip etsin bárimizdi. Mine, búgin bayram sebep jıynalıp atırmız ǵo. Hámmeniń semyasında jaqsı kún, jaqsı atqara bereyik. Sol, hámme jaqsı kúnde kórise bereyik. Al, 20 jıllıǵımız hámmemizge qutlı bolsın. 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq. Bárinde otıra bereyik, tórt kóz túwel. Sonıń ushın alıp qoyayıq. Aleykum, búgingi 20 jıllıq yubileyge jıynalǵan klasslaslar. Hámmeńizdi usı 20 jıllıq penen shın júrekten qutlıqlayman. Hámmeńizdiń usı shańıraǵıńızda amanlıq bolsın, zor densawlıq tileymen. Minekey, búgin 20 jıllıqtamız, Quda qálese, 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda da usınday bolıp, hámme tórt kóz túwel jıynalıw nesip etkey. Klasslaslar, bárińizge 20 jıl qutlı bolsın. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Áytewir, usınday jıldan-jılǵa kórisiw bárimizge nesip etsin. Bárińizge sol tabıslar, jumıslarıńızda ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Oynap-kúlip júre bereyik bárimiz. Assalawma áleykum. Sol mına Shımbay elatımızda, Mayjapta, sol 16-mekteptiń mına qız-jigitleri 20 jıllıqqa ushırasıp atırmız. Awa, sol áytewir 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq, sol jap-jas bolıp sóytip júrip ushırasıw násip etsin. Awa, mına doslarımız benen áytewir. Sol ne deymiz? Hámme aman bolayıq. Awa, ata-analarımız aman bolsın. Awa, bala-shaǵalarımız aman bolsın. Awa. Al, oń bola bersin bárińizge. Mına alıstan kelgen qonaqlar bar, mine. Mına Ámina qızımız bar. Mine, bir sóylep jibersin bári. Búgingi 20 jıldıqtarıń qutlı bolsın. Bárimizge qutlı bolsın 20 jıldıqtar, 30 jıldıq, 40 jıldıq osınday bolıp кездесе бергейміз.